Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawak a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama ken kalafeng. Kumusta kayo amin nga awan labas na? Ala nga ruden, kastoy ti surat ti pagayam tayo naglingad itinagan Pampay iti Pangasinan. Ken ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin paborito a dramatista, sapay kumata mapili mo't may drama to'y pakasarita ngay nakidatag ken ka. Ilingad naklakuman itinagan Pampay. Kasla mader-der-der ti pusok ita Mang Bianong. Arignan nasina-sina gapo iti sakit na. Kastoy man ti rogina Mang Bianong. Naimas ti pulutan Nakaklangarodan ng minang nainas pa iti pulutan. Kastoy kumakanain ka. Siyempre, kasangay kumaro. Iso nga inimas kumutip pulutan tayo Happy birthday manan, Pang. Inaldaw ko birthday tapno. Inaldaw mat ngagpainom kan agpapulutan kay ti naimas. Ay, madimot inaldaw kasangay ko. Di pa ikit din inaldaw mo manayunan ti tawon ko. Ay, madi Pampay. Nay, Pampay, hindi bakit mo dita sumungat? Kung may nakasiguro sukunan ng tialalay mo. Pampay, agawid tan, nabartag ka una yan. Naggalasan ti aramid mo babae. Nagkunang may naksukun-sukunan. Nabartag ka nga ruden, iso nga agawid tan. Duraban kanto pa Durbab. Nay, pagsasawan mo tan ni bakit mo? Di mo pagsasawan ni bakit mo Pampay? Mangibabayin tunay. Ay, agawid ka na siksiga. Ha? Agawid ka no. Paarab-obkom kan kato ito yara. Ne, si Mang Pagkamatgaya man, Pampay. Apay nga agtungpa ka ngay. Gungguram! Mangibabayin ka. Kaslagit din under desaya at mapanakit din sukun-sukunan ni Jay inuman. Rabi imot nga minan, kat di ka mapasangpot. Nagdanagak, isorapan ka sinukon. Di ka simurot. Itatanagawid ka, nagkabil ka pa'y. Gabaw Jack, kayat ti aramid mo! Dinaksukong-sukunan iti
inuman na, no di mo kaya't nakalkarot pa iti aramidak ka. Danga! Idarum tayo day di lalaki manang. Sana mabali na kabil-kabilin na kalatan. Saanan ading ko, nakarkarula ang agulo ti maparnoy no aramidak dayta. Apay nga minadi mo pa ila panawon day di lalaki manang. Agan anos kakit din iti danana. Nagpintas ka ngay nasawa na. Ngam kita man ti langam itan. Nabaybay amon ti bagim. Gapu iti kakukonsumisyon mo iti day di awan ser-serbina alalaki. Lydia, ading ko. Panawam nga minun day di lalaki amanang. Kaskala agpakpakamatayon iti sidong na. Asawak day jay, iso ajak tungarod mabalin a panawan latan. Wan angam tormentum mat manang. Mangbili naksalangan iti mangbugbukan kwa na. Ikanda iti pagnakman, tapno agnakam. Ay, saan mo nga aramidon day ading ko? Laglagi pang maiso ti amadag iti anak ko. Kasano na mauluyan da? Ay kat malas na Aglablabos nga minan. Maasya nagunay kan manang. Martir kan tumat ngamin. Lydia. Agpanunot ka kumana imbag manang. Panawa munday di asangir lang aruden sa dutpay. Anya ngay dayta? San ka anak asawa tapno si katibang palamot iti asawa manang. Nakiasawa ka tapno adda ti kabinadang mo. Saan atap na agpakamatay ka iti sidong na? Kastoy latan akanayon, Pampi. Awan pa'y aldaw saan ka na bartok? Bibiyang mungay ko ma. Kat saan ko matadinawat kan gati pinaginom ka? Agbaliw ka kumamot tan Ayan na ngay dagiting karkarim idi agdat daton ka pa'y lakanyak. Apay ngay akasta ka mutan. Apay ngay akonsumisyon mutan ti papay mo kanyak. Apay ngay anay ko! Apay agtibagkay! Maglablabos ka na! Ha? Bugkawan na kaon? Lumaban kan? Wan! Nalabos kan! Nalabos ang ti panagan-anos ko iti sidong mo! Isungag sinatan! Laglusto kamutan. Sige agsinatan. Tamom laptan ka no pumanaw ka rin balay? Ha? Amok tuman lang, hindi mo kabalang ti makisina kanyak. Inay, ayat nak unay. Kabalak, Pampi! Napunuan akon! Ngamsakbay apo manawak! Kurang pa'y day-tay tinabayagan na panagan-anos ko iti sidong mo! Impapas ti asawak ti nang tungpa-tungpa kanyak mangbiyanaw. Nakigtutak iti nalaos pungtot ni Mildred kanyak, ta idila ang nakitak ti kasjay panagpungtot na. Jak nakabalay sa pulos ta nabartegak mat. Impagarup ko no di nakabailan ti makisina kanyak, ngem impaypayso na ti pimanaw kat inala na pay ti anak may mangbiyanaw. Kat Tinanawan na kagaya mo ni bakit mo, Pampe? kung kuna na lang dayay, sigurado magsubling tumat lang. Kahit naklapapasan, kinapudno na, urayin na ti panang sukon ko kadakwada iti anak may, iti ayan na ading na. Kasanon, no saan na agsubli ti sidong mo? Sos, agsubli dayay, uray kita. Para makita. Panagkunak ngamin kat seryoso na talaga ni Mildred iti panangpanaw na kin ka. Aha. Amangan nagpaaram pa yung dayjay iti sa balay. Ay, sos, dayo ama pasamag day ta. Ta, pagpatpatayan na kunay ni Mildred. Nata. Uwin, kunak lang araw din. Awan ka din ti bilib mo kanyak. Dakil ti bilib ko kun ka, Pampe. Nukas tang arod. Aginong takit Jakla kayat dadaelan ti panahon ko iti awan serserbina.
Kundi talaw lang da jay, nga magsubling tumatlaang, no awan ti mauray na ang mga ayaw, kan mangsukon kan kwa na. Si Mangpit kamat gaya man manipod ijay Dubai, Manong Ralph. Uwin, Lydia. Adda ka din ni manang mo? Ha? Sabi ko mata, adda pan nakabalin na kasarita wano sarong karak ni manang mo. Sige, tayabak Manong. Adda ngamin ijay likod ti balay. Agyaman na kating ko. Mabit lang nga. Ayabak ni Manang ko. Kunak no di na kun malagip manipod nag-abroad ka, Ralph. Apay ko mati ka malagip. Ket ngalimpong pay lang ti panunod ko, Mildred. Kanayon to pay ang malaglagip ka nga ure at daki jay Dubai. Ha? Namok nga mi nakakaasi kay ti sidong ni Pampi. Iso ang nagkaangasak itinalukay iti pinanawam. Tapno saan kan nga agrigat iti danana. Nabayagan anagan ano sakit idan nana. Impagarup ko nagbaliw. Ngamawan latamot. Kimaro pa'y ket di akimaro. Mildred. Kumusta kan ngay? Manon ti putot mo? Taga-ano tinaasawam? Ni Mildred, Mike. Imposible apasyaran ka, no? Danasawak. Ha? Manipod nag-break ta. Saan akong ana at dani tinobya? Diyak manam mo? Diyak mo't makasapol itikaskan ka. Ralph? Ita, pinanawa mo ti asawam. Sabay ko mata dinaklapdan ang makisiningit manenggan ka, Mildred. Dandanin makatawanan manipod pimanaw da Mildred kan ti anak mi. Impay-pay sunamat ten tinang panaw kanyak. Agmay sahag ten. Awanin ti mangluto iti kanak no agawidak. Nakaulimok ti balay. Iso akay kayat kun ti aging indayon dito'y sirok ti mangga. Anya ta no, mapankusukunan ida. Ngam, amangan no, kunain na akam kamatek. Panunutin na pa'y asak ti simu ko. Sana yun. Pampi, adda ka mo't lagayam dito, sirok ti mangga dito, paraangan nyo ang nakaindayon. Di ka mo't imay idirabi ije balay. Sapay nagadaw ti pulutan. Kwa, naiturog kumutan. Nagpaliw ka siguro na niya. Inidyamon ti arak. Saan mo takasta, paeng? Wano, agpaspasanaan ka. Tadan sa balay mang sarsarong karkan ni bakat mo ija ayan ni ading na. Anya, Jake, kunang paeng. Kunak, adamang paspasyar ka ni bakat mo ija ayan ni ading na. Ni Ralph, jay sigud ang nobyo na, sakbay ang nagbalin ada kayo. Anya? Siguro, bitter ka niya. Saan ang mabalin at paarami ti sa bali? Taagasawa kami pelaeng. Ni, kunak man no saan mo napagan-ano ni Mildred nga oray makiasawa iti sa bale? Ha? Kanayon nga ibagam nga wan, bibiyang mo nga oray pumanawan, sana ya? Kwa. Apa nga apektado ka, Pampi? Tulak ng bibig-kabig ng dibdib ka magayam, Pampi. Agpaliiwak man dito'y sanunay nga dayo itayan dalidya. Dito'y posting aglingid. Sanda ka basta makita dito'y. Ni Mildred na dyan. Nakaragragsak ang makisasaokin ni Ralph. Nagdakaling nagbaliwan ni Mildred. Nagsubinti sigod a kinalasbang na. Madlaw maasikaso nan ti bagay na ita. Ni Mildred, Mike. Ti awanan bain a lalaki. Agda asawa ni Mildred nga masarsarong karang nakit din. Madlaw nagragsak na agsarsarita. Taori lamang dito'y nagkatawa da. Sana mabalinda ito'y.
Nagkamkampante ak asublian nakmatlaeng da Mildred kanti anak May idi pinanawandak mang biyanong iso adyak mat ingkaskasaw te ipapanaw da pinagturay kaw ti pride kaw no pay kailiw kumutayn ida. Nariknak ti patag ti asawa kan anak ko kanyak idi awandan iti sidong kaw. Nakarkaron akasla matagtagtad ti pusok, idi nakitak amismo te panang sarsarungkar ni Ralph iti asawak mang biyanaw. Sabi ko mataklo ng matan ti datdaton ko ngayat kang ka, Mildred. Ralph, amo matestadok saan ka di? Wen? Amok? No kastarod. Sapay ko matadinak dagdagan. Nakasaganak ang makauray. Aging ka ang maaklonak manan, Mildred. No idi, kat pinaluspusan ka, sanitan. Iso nga agurayak nga rod, nga aging ga iti aklunem manen ti panagayat ko. Ralph, mabit man laing. Ha? Adda ka mat gayam dita, Pampi. Wan, nakitak ti panaggapon dita pagnanadan da Mildred. Amumot siguro nga gasawa kami kin Mildred. Kasar kami pelang aging gayta. Iso nga awan nga rod ti karbengam amang sarsarong karkan ko na. Pudno. Ngem, nagsina kayon. Nakakaasipay nga rod ni Mildred idi iti sidong mo. Iso pinanawan na kan. Iso asarong karak nga rod no kayat ko. Tasaan namot nga iparet ti panang sarong kar ko kang kuana. Awanan kay tibayin? Di kagsiray ti dalan ko. Mapana kon di tayan ti kotse. Dahito tilaglagi pa ha? Di nakapagan ano ni Mildred, tasyak ti ayatan na. Di nakto isukat iti sa bali, nga ore at dapat ti kwartam. Kabarbaruman nga umalatiw ka dito ayan mi. Pastrikan na ko ma, Mildred. Agsarita tayo tinalapat. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Mildred, sana ko naging inom. Nabayagan niya inidyak ti arak. Isa sukunan kayo ni ti anak ta. Agawid tayo ni Jibalay. Anya? Iawid kayon, Mildred. Mga barawanan tayo. Di nakman pagkatawaan, Pampi. Saan mo abagay dagita abalikas? Patyan na ko ma, Mildred. Ay na, natalnan ti biyag ko, idi pinanawan ka. Idi pa'y kumapinanawan ka. Saan ako maanagan anos iti danam iti nasurok a siyam atawan. Agasam nga iti siyam atawan a nagbalinak a panching bag mo kan martir iti danam. Naimbaglakit din ta nakariingak iti pan nakabatibat ko iti danam. Mildred, ikan na kumay iti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Nadula amin nga ibagbagan. Aglisi ka ket didita ta irikap kon ti ridaw. Amangan no day taagong mo ti madong par day ti rikap. Mildred, agsarita ka kay kumaan. Nabaligtadan ti amin. Sikamot ng tagpakpakasi ka ni Mildred. Pampe. Sana kagsardeng, paeng. Jak pa atiw kin ni Ralph. Amok, papapasan na klaan ni Mildred. Makasta. Takdaramon ti dimon pa naging inom. Owen, just kiday tanga arak. Iso tinang dadali ti pamilya. Inimimas mon topay. Jak pagan ano itan. Takdara ko unti panang i-break ko iti day tanga arak. Basta saan nga agnanayon nga i-break nak ti asawak. Ay kat good luck nga rod kan ka, Pampe. Win your wife back. At ita, nakatataer ako nitisod ko. Sigurado ma-inlove manen kanyak ni Mildred no makita na tilanghat. No nataer day di Ralph, jakmat pa ati kan kwa na
Kan may sa asawak ni Mildred. Iso adin akto maabak day jay. Ne, asino nga tamad day ta? Istorbo iti panagpatarakik. Mabitlaeng! Umayan! Mildred, si kamot gayam. Agsubli ka din, asawak. Kaya't ka kumama kasarita na imbag. Oo na, day talaga yan. Ala, umunag ka nga rod, tapno makapagsarita ta na yung bag. Kaya't mo ka diya pagsaritaan, ti may papaniti panagsubli yung diti balay? Kas makita mat, nagbaliw akon. Saan ako na kasi tisigod? Saan ako na konsumisyon? Mga barawanan tayo, Mildred. Maragsakan akmat iti makitkita ka nagbaliwang pampi. Naladawan ti amin. Anya ti, kaya't mo sawan? Imayak ditoy, tapno pagsaritaan tan ti maipapan iti annulment ta. Anya? Makikooperate ka kumapampi. Kaya't ko amawaswasan ti bilag ti kalaysata. Saan? Kasla nagtupak ti langit kanyak, idinangag ko ti imbagan ni Mildred nga asawak, mangbianong. Apayakas jay kung kunat, kayat kon ti agbalew, kayat kon mabukal manen ti pamilyak, napukaw mo tayo namimpinsan ti panagayat ti asawak kanyak. Kayat na mamimpinsan mapukawak iti biyag na. Nagsakit mangbianong, no kaano pa'y anariknak ti kinapatag ti asawak kanyak, isumag ti panagpukawan ti riknana kanyak. Kasla maderderder ti pusok mangbianong, tamok nayalatiwan ken ni Ralph ti sigod panagayat na kanyak. Anya ti aramidek, tapno saan na patuluyan ni Mildred ti plano na panakawaswas ti bilag ti kalaysame. Iwanwan na kumamang bianong, to'y maguguran unay akalaping mo, Pampay iti probinsya ti Pangasinan. Iti naminsan pa'y napaneknekan nga awan ti umuna babaway. Iti sumagmamano pagasawaan ket agsina gapu kadagiti saan maliklikan makagapaw. Iti kasom barok, inabusom nga main ti asawam. Nagbuybuya siguro ni bakit mau iti pelikula ni Fernando Po Jr. Nabuyan na jay kapag puno na ang salop. Pinuno mo na ang salop, Pampi. Kailangan na kitang kalusin. Napunwanan, iso kinalos na ka ni tibiyag na. Ay, pagkat katawaan ka lang, barokwain, nupay kasanaw, ti kasakit na, aklunam ti kinapudno nga awan kayaon. Adda tiyempo nga intuding ti Diyos panakapasamak ti amin na banag dito'y lubong. Intuding na ti tiyempo ti panagladingit. Isu alak amem ti saem barok. Riknaem. Saan mo nga ilibak nasakitan ka? Tas saan ka arobot? Saan mo nga itarayan daytoy? Ngamin, oray sa dino ti papanam, sa dino man sampulang gate, ano pan na ka? No kasapulan nga isangit mo, iyugaog mo, ibusem ti marikrik na masaem, babaan ti panagsangit mo.
Mapalag-anan tirik nam iti kasta nga aramidem. Lumbas tumutla dayta. Ken panunutem no, anya at talaga tinapasamak. Masapul nga aramidem dayta, tapno matingiting mo no asino at talaga te nagkurang. Pakawanem ti bagem, kastamutan ti ex-misis mo. Saan ka nga agbalin a bitter, no di kat better? Alright. Saan ka na makisinupiyat iti misis mo? Suportaram laangan iti kayat na mapasamak. Ikagumaam nga aklunen dagiti nay nagbidutam iti kasta maliklikam nga ulitan no bilang man ta addanto pay planom a mga sawa manen iti masungad nga aldaw. Ti literal a sugat kas kumano nabloka ket mabalin nga agpalabas ka iti mano alawas, bulan, wenno tawen, tapno naan anay a maagasan ka. Kaasping na, ti emosyonal apan nakapasakit, ket alaan na ti sumagmamanaw a panawen, tapno makapaimbag ka. Ti panag-recover mo, barok, iti proseso ket nasanaang ngem kamaudyanan na agimbag tumatlaeng. Alright. Kasta pa'y papagayam, aging gangit isumaranumanan ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!